Pemirsa, niat nak jual motor lewat COD Romania yang balek di Jalan Jepang, Kecamatan Kertapati, Palembang, laju kehilangan motor kesayangannyo. Atas kejadian tersebut, korban datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Malang yang dialami Romania yang balek di Jalan Jepang, Kelurahan Kemang Agung, Kecamatan Kertapati, Palembang, sudah menjadi korban perampasan motor pas dirinyo nak jual motor lewat COD. Dengan kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadiannyo dewek bemulo korban yang nak jual motor kesayangannyo merek Honda Vario 160 CBS BG 5452 TAA warno item lewat Facebook Marketplace, ruponyo terlapor berminat samo motor korban. Terus ketemuan di rumah korban untuk jingok motor, sesudah sepakat hargo terlapor ngajak laki korban dengan alasan nak ngambek duit di rumahnyo. Laki korban yang idak narok curiga melok terlapor sambil bawa motor yang nak dijual. Cuma pas di lokasi kejadian di Jalan Pangeran Sidoing Lautan, Kecamatan Gandus, tepatnyo di depan Lorong Budiman, terlapor nyuruh laki korban stop sambil nunjuk ke salah sikok rumah wargo sekitar kalau rumah tersebut ialah rumah ayuknyo. Pas laki korban nyetopi motor, dak taunyo terlapor langsung narik baju samo nerjang ke pinggang laki korban sambil ngerampas kunci remote motor. Bisa hilang motor tu, cerita, Bu. Ini kan menantu tadi nganu ke di Facebook, ini mau jual motor Vario. Jadi adolah yang nawar kan. Jadi disuruh menantu nemui kami, orang tuanya. Datanglah ke rumah. Nah, sudah berunding-runding, sudah deal. Tiba-tiba katanya, "Ini payu," katanya, "kito ke rumah ayuk aku, nak ngambek ini duitnyo," katanya. "Ini kalau seandainya," sambil nyingok ke motor itu, "kalau seandainya dia dak jadi, aku tetap belinya," katanya. Tiba-tiba di Tangga Buntung itu, di ini, pas lagi ini jalan, "Nah, stop itu rumah ayuk," katanya. Pas lagi stop itu, ditariknya bapak ini, ini suami ni ya, ditariknya, sudah itu diambeknya kunci, diterajangkenyo. Nah, motor dibawa. Mak ini laporan korban sudah diterima pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.